Salve ragazzi, salve! Sta mia è figliema Siruzzo e praticamente oggi facciamo nu video che non aggio mai fatto, una cosa troppo particolare, troppo bella. E che cazzo è stu fatto? Praticamente m'aggio miso n'ata 'ncoppa a Facebook, roba che chilli curnuti scurnacchiati m'hanno segnalato. Sti sciem. Ah, sì, però non dire le parole, solo io posso sfottere, tu no. Eh. Dopo che m'hanno segnalato e mi so creato n'ato contatto, m'aggio fatto aggiungere 'a quanta gente sfaccimma, 'na centena 'e sfaccimma 'e gente e quindi mo faremo 'na cosa, io stongo dint' 'a l'home 'e Facebook, dint' 'a pagina iniziale, arò veco 'e stati, 'e foto e tutte cose, no? E mo me faccio nu giro p' 'a llà 'ncoppa, veco nu poco chi se mette nu poco chi zizza 'a fora, nu poco chi festa a frato d' 'o cazzo, 'e comment e 'e palea, avete capito? Perché stanno certe cose m'hanno buono e quindi a fa nu video 'ncoppa a sta cosa. Va bene? Iniziamo! Qua stamm 'ncoppa a Facebook. Famm vedè nu poco a chi aggia rompere 'o cazzo oggi. Jamm sott. Allora. Sara Barrella. Comm bellilla sta guagliona, eh, ma. Sì, Rom. È bellilla. È nu scupettino 'e se. No. Sì, c'ha già, c'ha già. Ma no. Sei bella come uno scopettino del cesso. Ma ma che è sti figure 'e merda? Si nun s'alza a rise, a me me piace 'sta guagliona. Ah. Uà, purella però. Rena Luca Martina non sente. Siru chi è sta guagliona? Siru. Martina Botte. E chi? Siru che fa sta guagliona? Ma è niente. Siru l'hai aggiunto perché sta scritto botte, ti ricordi che si fa la botta con te, Siru? No, ma aggiuntesse. Ma aggiuntesse. Però tu l'hai accettata. Eh, ma perché per la botte. Martina Botte. Papà, facimmo 'e cunte, sera. Giovanna Molly Esposito, tenite na mazza, 'a mazzata pronta. Na mazzata pronta. Bella, chiammame a me, mo veco io! E si pila 'a coppa 'e piere! Perché 'ncoppa 'e piere teneno 'e pile. No, pochi, pochi pile. Può darsi, secondo me chilli sono siti femmene che siti pile enormi. Ma serio? Ehi, che sono pure i fiori. Eh, pure là. Esagerato. Tenite na mazzata, mo so dico che chiammame a me, come? Sore, chiammame a me e faccio ascì nuovo nuovo. Sa autorizza, cosa No, ma che sti mi cose chiami? non ti preoccupare, ma- Io sono passi fatto, sono cattivo e passi, No. no, solo attivo. Bravo. E ma chi sta ha risposto al commento nostro? Ha risposto? Eh. Grazie Allora Carolina. ti chiamo stasera. Va bene, va bene. Porte e cucciarelle E cucchiere. e i cuppini. I cuppini. I cuppini, sì tu. Si chiama raga, sì tu. No. Eh, ma però io non vengo. No, se tu stai a casa, No. non faccio mai venire in mezzo il rischio, sai che io sono violento ma alla mezzo, faccio un molto, hai capito? La mia principessa. La principessa coppa piselle! Ma è serio? Carmelo Fiorentini, buongiorno stamattina tanto shopping con il mio papà. Bra, questa sono la gente che te le soldi, hai capito? E noi se potremmo farmi tenere il pezzo a culo e ci fa male un canarone perché non potremmo agliottere un maccherone con la salsa. Ma Hai non capito? scendere! Ma mo so dico! Beata a te che tiene i soldi da spendere! Io non mi posso nemmeno accattare e cazzette e sto camminando che. che. Che calzettino? che calzettina! Calzettina! Si tie. si t'avanza qualcosa e più! I tabietti! Si t'avanza qualcosa e più! Ramma un bello 50 euro che rimane non tengo manco l'occhio per ciagnere. Yara di bello. Eh sì, se te ne sono da spesa, a me fammi una bella cartolina, ma un bello 50 per che faccia la spesa. Oh no. Vabbè, dai, che bello. No, 50 euro ci andiamo, ma. Allora, credo sto musso a pussè cucciacchio. Credo. Che significa sto musso? E te non guardo un buttonato in bocca, ma. Mannaggia, sa miseria, mannaggia, sti femmine oggi, sti femmine oggi. Pure quando? Pure quando non so. Mutandine per il telefono, non sanno più cosa inventare. Ma pure mutande per il telefono. Ma che? Perché il telefono da un pisallino, si ruba! C'è una farfallina però, che è piatta, no? No. Sì, lo forse è sì, Perché c'è un buchino, ma. Capito? Forse è- Mettere la cuffia. Sono andato pure la taglia, taglia M, guarda qui convendono. Sta mettendo in seria difficoltà camera migliaccio 2. Credo, fai una nuova parodia. Guarda, Ma chi si mi ha scassato tre terze cazzo? A tre giorni ci fai vita in quello che non mi supera! Mi piacciono le persone che inconsapevolmente ti migliorano la vita, però non ti danno il giro a vita. No, aspetta, per quel mese, quel giorno, quell'anno, o anche solo per quel minuto in cui hanno camminato parallelamente a te. Mannaggia, capisco, dico, scusa, non, non, Nun. Nun è capito. Capito? Come si scrive capito? Capito. Capito, dico, ma. Eh no. Capito. Scusa, non è capito. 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 La lettera vuota, qual è? Mezzo capote. Non c'è capote. Mezzo capote. Mezzo capote. Non c'è capote. Vabbè. Ce ne va mezzo capote. Un'emozione unica. Carolina apre. Chi ha accettato sta prensa del spazio? Ma ci cittadino perché è bello! E poi che significa muoio male? Hai tu che brutto ma malamente! Ma chi? Tu! Ti da biecchia! Io sono questo, ma! Muoio male! Ma sono questi! Muoi? Rimane, ti porta i fiori! Bravo! Ora sono diventato anche maleducato, ma vabbè! Ma so di, se non scus... Scustumate e merda! E non ti fa vedere mezzo a vi che ti faccio faccio un strascino. È maschio però. Un che zitto. Lunga, lunga 500 km. Chilometri, così si non si scrive. Vai a me. Ragazzi, che mi date? Sarà lui, ragazzi, che mi date? Rubare macchina tronca, commenta che mi date 0 vici in persona, 10 schifoso, 20 iper bruttissimo, 200, ma faccio 210, 210% scupattine e sesso. Scusa che mani sono scupattine, c'è sì. Enza condivide, infatti, non solo per comodità. Gli amici sono come i diamanti, quelli veri durano per sempre, quelli là possono scagnare e possono annettare, capito? Esiste un tempo per stare calmi, stare zitto per sopportare, ma esiste anche un tempo per reagire, cambiare e fare un strascino che non finisce più. Mamma Carolina, mamma! Poi mi ritrovo questa foto nel telefono e... Siete tutti scoperti, siete brutti come la moto, basta! Oh, no, tu Angelo, ma... La gente pensa che esistono solo loro in coppa a terra, ma chi vi pensa? Godete per la vita così bella! Bella? Ma t'ha una cagata, va! Ah ah ah! Ah ah ah! A far l'amore comincia tu! Ah ah ah! Far l'amore comincia tu! Sta nascondendo delle montagne! Zitto! Check se energia per affrontare questa nuova settimana. Buongiorno a tutti! A chi dice se uffa, se uffa, se uffa. A chi dice, eccoci qui su Facebook, finite di giocare a The Sims. Beata a te che non tiene un cazzo fa, i tenga a spannere le panne e sto tempo in merda non s'acconza nemmeno. Cazzo, sì. Patrizia Falana. La vita è stata pigliata con me, solo che a me mi viene sempre una chiavaca. Patri, mo te lo un consiglio, Patri. Batte tu. Ragazzi, questo video è finito, spero che vi sia piaciuto e spero che abbiate fatto almeno qualche risata insieme a Carolina. Quello che volevo dirvi, praticamente ho creato questo account di Carolina proprio per questo, per fare questa cosa così che cazza, in modo che ci potremmo divertire tutti quanti insieme, quindi potete capitare anche in qualche video come sono capitate anche queste altre persone. Quindi ragazzi, aggiungete il contatto di Carolina, siamo Carolina Aprenzola, trovate comunque il link nella, o nella pagina o nel mio profilo. Quindi voglio, potete capitare in qualche video che faccio, video del genere così. Fatemi sapere qui nei commenti se questo genere di video vi piace, in modo che capisco se ne devo fare altri oppure ci faccio una figura in merda e non li devo fare più. Quindi grazie, voglio, spero che spero, ciao, ci vediamo, ciao!